Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, arhamna birahmatikal wasi'ah wa afina wa afu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut alaikal masir. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut alaikal nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut alaikal nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut alaikan nusyur. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain wa la ila ahad min khalqika ya manjubas sa'ilin. Na'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq, na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahirabbil alamin. Para jemaah rahmati Allah sekalian, alhamdulillah di pagi ini kita sudah berada pada 25 hari bulan Sya'ban ya. 28 Maret. Dari penghujung bulan ya, dari penghujung bulan. Tajuk yang dibincang hari Sabtu, hari 6 belum habis lagi, tapi ini sangat penting juga berkenaan dengan istilah yang disebut dalam hadis. Pesan Rasulullah SAW selalu didengar. Hadis ini hadis riwayat Imam Bukhari Muslim muttafaq alaih. Katanya apa? Apa kata baginda? Man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa yang bersiam Ramadan atas dasar iman dan ihtisab, niscaya diampunkan dosanya terdahulu. Inilah tujuan puasa. Kita dah sebut ayat 221 surah Al-Baqarah, wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati bi iznihi. Allah mengajak kita ini meraih jannah wal maghfirah dan meraih maghfirah. Inilah dia dalam hadis dikatakan orang itu kalau betul-betul dia puasa iman dan wahtisaba, puasa iman dan ihtisab, diampunkan dosanya terdahulu. Subhanallah, subhanallah. Jadi tahun-tahun yang lalu kita sudah cadangkan satu doa, Allahumma ja'alna minal mu'minin as-saimin al-muhtasibin. Ya Allah, jadikanlah kami ini orang mukmin yang bersiam, yang meraih ihtisab. Tadi tak sempat, mungkin besok lusa dikongsi lagi ya. Baik, jadi ada dua istilah iman dan ihtisab. Kita lihat pendapat ulama di sini ada 3-4 pendapat ya. Iman dan ihtisab adalah syarat utama yang mesti dimiliki bagi meraih keampunan dosa terdahulu. Dah dikasih 1 bulan peluang ya. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga sampai ke 29 atau 30 hari. Tidak juga diambilnya. Sebulan. Nah, itu bukan salah orang lain lagi. Bukan salah orang lain lagi. Ini yang dimaksudkan di sini ya. Ini maksudnya di sini. Baik, kata Al-Imam Ibnu Hajar rahimahullah, mazhab Syafi'i ini ya, puasa iman itu meyakini kefarduan ibadah saum. Kita yakin, seperti kita yakin salat. Salat itu penting. Salat itu penting, siam juga penting. Rukun Islam yang lain juga penting. Kepentingannya untuk kita nih, untuk diri sendiri. Keperluan asas. Jangan dilihat sebagai beban. Dilihat sebagai keperluan. Beban betul lah beban.
tapi lihat sebagai keperluan asas. Melihat dan meyakini kefarduan ibadah saum dan ingin merebut ganjaran dari Allah. Karena ibadat di bulan puasa dinaik tarafkan. Subhanallah. Sebut dalam hadis, ibadat sunat jadi naik taraf seperti fardu, ibadat fardu naik taraf 40 kali. 40 kali. Kalau contohnya salat berjamaah ya, salat berjamaah yang selalu didengar, siapa yang datang salat berjamaah meraih nilai 25 derajat, 25 kali ganda. Macam orang yang datang ke masjid ini bila dibandingkan dengan orang salat di rumah, macam sembahyang 25 kali di rumah tu. Pergi ke masjid sekali saja. Jadi kalaulah 25 kali di hari biasa, kalau digandakan jadi 40, 25 kali 40, cobalah ya. 25 kali 4 saja dah 100, kali lagi 1000. Subhanallah. Kemudian ibadat sunat naik taraf jadi fardu. Maka ini yang perlu direbut nih. Menurut Imam Ibn Hajar rahimahullah, merebut ganjaran, jangan buang masa. Jangan buang masa. Kalau boleh nak pegang handphone, kalau tak ada Quran, tak ada ilmu dalam, janganlah. Tak usahlah. Nanti takut bukannya diampun dosanya, malah orang tu bertambah dosa di bulan Ramadan karena buang masa. La ilaha illallah. Menurut Imam Khattabi pula, apa maksud iman dan ihtisaban? Dengan azimah dan bukan rusah. Dia mengambil kefarduan Ramadan, bukan cari rusahnya, bahwa si hamba bersiam karena meraih ganjaran, dilakukan dengan hati yang senang, tidak merasa berat dan tidak merasa kelamaan. Tidak merasa lama yang menahan lapar dan dahaga itu. Tidak merasa lama yang salat tarawih itu. Tidak kelamaan dia baca Quran itu. Ini menurut Imam Khattabi. Menurut Imam Al-Manawi pula, semua ini ulama-ulama besar pakar hadis semua ni ya. Itu maka diambil pendapat mereka. Maksud imanan wa ihtisaban meyakini ganjaran yang disediakan Allah. Apa ganjarannya? Dalam khutbah Jumat kemarin ada disebut, ganjarannya tidak ada yang tahu selain Allah. Rasulullah pun tidak tahu. Katanya ibadat puasa itu ganjarannya hanya Allah yang tahu. Jadi macam mana kita nak membayangkannya? Ana ajzi bih katanya. Hanya aku yang tahu membalasnya, kata Allah. Ada beberapa amalan sebut dalam Quran ya, yang ganjarannya tidak dapat dihitung. Ada sebut dalam Quran, kita lihat beberapa contoh di sini. Tengok satu halaman 487 maaf. 487 surah Asy-Syura. Di antara ganjaran yang disebutkan yang Allah membalasnya yang tidak dapat dibayangkan macam mana hebatnya. Tengok ayat 40 surah Asy-Syura. Wa jazaa'u sayyi'atin. Boleh dibaca ya? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbul zalimin. Shadaqallahul azim. Yang di highlight, yang digaris bawahi, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Siapa yang memaafkan orang lain, ada urusan ataupun sangkut paut yang kusut, ada keretakan yang terjadi, ada yang menzalimi, ada yang dizalimi. Lalu dia afa, dimaafkannya orang itu.
Dia berutang, dia tak sanggup bayar utang. Tahu saya ingat-ingatlah, maafkan sajalah. Dimaafkannya orang tu, wa aslah, setelah dia buat maaf, dia baiki. Setelah diberi kemaafan, dia baiki hubungannya. Mungkin dia sedekahkah, dia kasih hadiah kah, apakah. Utang kamu itu tak usah bayarlah, tak usah fikirlah ya. Dekatkan saja diri kepada Allah, saya maafkannya, ini hadiah saya. Ajak makan kah, apakah, kata-kata yang baik kah, doakan dia kah. Kemudian hubungan dibaiki terus. Fa ajruhu 'ala Allah. Hanya Allah yang tahu membalasnya. Subhanallah, pahala kemaafan. Allah gembira dengan kemaafan yang diberi kepada orang yang dimaafkan itu. Sama juga dengan ibadah siam. Satu lagi surah Az-Zumar. Surah Az-Zumar ayat 10 barangkali ya. Ganjaran-ganjaran yang besar pahalanya. Subhanallah. Surah Az-Zumar sebelum surah Ghafir tentang pahala atau ganjaran bersabar. Dalam minggu lepas kita ada bicara tentang sabar. Ayat 10 halaman 459. Halaman 459. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah membalas dengan lengkap dan sempurna bagi orang yang sabar, ahlus sabri. Dibalasnya ganjaran untuk mereka ajrahum bighairi hisab. Tak terkira. Tak terkira. Subhanallah. Subhanallah. Satu lagi siam ya. Satu lagi siam dalam khutbah Jumat dikatakan ana ajzi bih. Semua amal ibadat anak Adam itu katanya untuknya kecuali siam. Siam itu untuk aku kata Allah. Aku yang tahu membalasnya. Jadi kita bersiam untuk Allah, bukan untuk diri sendiri. Itu maka dikatakan di sini oleh Imam Al-Manawi ya, meyakini bahwa ibadat ini adalah benar, hak, dan melakukan perintah Allah, meraih ganjaran ataupun reda Allah, bukan karena riya. Sabar dengan laparnya, sabar dengan dahaganya, sabar dengan salat berjamaah 5 waktu ke masjid. Kalau satu salat fardu berjamaah di bulan Ramadan, pasti menyesal nanti, menangis di sana. Kenapa dia tak datang? Tak sabar. Sabar melakukan fardu, sabar buat yang sunat, sabar menjauh yang haram, yang sia-sia. Yang sia-sia jangan lihat lagi. Kalau masih dilihat yang sia-sia, sia-sialah semuanya. Di bulan Ramadan Mubarak masih sempat melihat benda-benda yang tak bermanfaat. Berarti tidak mau dia apa yang dijanjikan di sini. Tidak mau apa yang dijanjikan, diampuni dosa terdahulu, tidak mau dia. Karena orang yang beriman dan ihtisab, dia akan meraih pahala sebanyaknya. Tengok pendapat Imam Nawawi. Ini pun mazhab Syafi'i juga. Di bawah pendapat Imam Nawawi. Qala al-Imam Nawawi, kita ambil berkat, kita baca teks Arabnya ya. Wa qala al-Imam Nawawi rahimahullah makna imana wa tasdiqa. Makna imanan tasdiqan bi annahu haqqun muqtasid bi fadilatahu. Wa mana ihtisaban annahu yuridullaha la yaqsud ru'yatan nas wala ghaira zalik mimma yukhalifu al-ikhlas. Ini kata Imam Nawawi rahimahullah. Ulama yang banyak disebut namanya dalam mazhab Imam Syafi'i. Katanya apa? Imanan itu meyakini kefarduan ibadah siam dan ingin meraih fadilat siam. Karena banyaknya fadilat, ingin meraih fadilat. Serta meraih redha Allah, bukan mencari nama dan lainnya yang menyalahi ikhlas. Bukan cari nama, bukan nak tunjuk-tunjuk. Hanya ikhlas karena Allah saja. Inilah diantara definisi keterangan
yang berkenaan dengan imanan wahtisaba, iman dan ihtisab, seperti tajuk kertas kita, memahami istilah iman dan ihtisab. Iman yakin, ihtisab ambillah, kautlah pahala sebanyak-banyaknya. Kalau datanglah, kalau boleh datanglah sebelum azan, bacalah Quran 1 halaman 2 halaman. Kalau dia boleh baca Quran 2 halaman sebelum salat fardu, 2 halaman sesudah salat fardu, 5 kali salat, sebulan khatam Quran dia tuh. 2 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, jadi 4. 5 kali salat 1 hari, 4 kali 5 20, ada 1 juz. 1 juz berarti khatam sepanjang Ramadan, 1 khatam. Kalau nak 2 khatam, 3 khatam, baca lagi di luar salat. Ataupun di waktu-waktu yang senggang, terutama menjelang berbuka ataupun sesudah salat subuh. Ada dulu jemaah di Bandar Baru Bangi, subhanallah, 4 hari khatam, 4 hari khatam, 4 hari khatam. Ada sahabat baik di Melaka pernah bertanya dengan dia, abang nak khatam Quran tuh biasanya lah kalau tidak ada kesibukan berapa jam boleh abang buat? 9 jam boleh katanya. Karena dia lelaki yang diberkati Allah, manusia yang diberkati Allah. Orang yang diberkati Allah 60 menit dengan dia, 60 menit dengan kita tidak sama tuh. Inilah uniknya beragama ini ya. Dia tidur sejam, kita tidur 6 jam. Sejam dia tuh lebih puas daripada 6 jam kita tuh. Karena waktunya diberkati Allah. Berapa jam abang boleh khatam Quran bang? 9 jam insya Allah katanya. Senang-senang tuh katanya. 9 jam boleh khatam Quran. Subhanallah. Patulah Imam Syafi'i ya. Patulah Imam Syafi'i bulan Ramadan 1 khatam 30 juz di siang hari, 1 khatam 30 juz di malam hari. 1 Ramadan 60 khatam Qur'annya. Subhanallah. Subhanallah. Bayangkan iman itu ya. Orang boleh buat benda yang banyak dalam masa yang singkat. Ini yang dikatakan al-barakah. Barakah yang dijadikan dalam bahasa Melayu berkat atau berkah. Berkah itu apa? Boleh buat yang banyak dalam masa yang singkat. Itu yang didoakan, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa barik lana fi Ramadan atau wa balighna Ramadan. Ya Allah berkatilah bulan Rajab bagi kami, bulan Sya'ban juga. Tapi Quran tak pegang. Macam mana nak berkah? Pegang benda lain juga. Pegang benda lain yang melenyapkan keberkahan. Main-main berdoa temannya, dia tidak paham. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Amin katanya. Tapi tak pegang Quran. Nah, Quran ini kitab mubarak. Quran ini kitab mubarak. Tengok peringkat di bawah ya, ini tambahan. Merancang kejayaan bagi diri dan ahli keluarga, rancanglah. Quran nak berapa halaman 1 hari, rancanglah. Minta kepada Allah, tolonglah ya Allah, saya ingin khatam 2 kali, saya ingin khatam 3 kali. Mintalah kepada Allah, jangan pikir benda lain. Pikirlah ini Ramadan terakhir, Ramadan yang melayakkan mendapatkan jannah di sisi Allah. Merancang kejayaan bagi diri dan ahli keluarga, manfaatkan masa sebaik-baiknya pada bulan Ramadan Mubarak, jangan buang masa dalam perkara kesia-siaan, apalagi yang berkenaan dengan dosa dan maksiat. La ilaha illallah. Katanya kan setan sudah dibelenggu di bulan Ramadan. Kenapa orang itu masih buat dosa? Berarti dia setan. Setan sudah cuti, tapi dia membuat perbuatan kesukaan setan, dialah setannya. Subhanallah. Dulu tahun berapa ya? 1998. Ada forum menyambut Ramadan di Masjid Bunut. Ahli panelnya kalau tak silap almarhum Dr. Aziz Hanafi dari Kedah. Allah yarham Mullah Prof. Saidun.
Sahabat baik kita Dr. Maimun Aksalubis. 3 inilah ahli panelnya. Forum menyambut Ramadan di Masjid Kampung Bunut, tak silap 1998. Ada yang bertanya, kenapa katanya bulan Ramadan setan sudah belenggu tapi masih banyak manusia yang membuat perbuatan yang disukai setan? Tak silap Ustaz Aziz, Dr. Aziz Hanafi yang jawab. Dia cakap, orang itu dah dididik setan 11 bulan dah. Dari Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar sampai Sya'ban, dah jadi konco setan dia dah. Jadi bulan Ramadan setan tak payah kacau dah, dia jalan sendiri dah. Dia dah boleh jalan sendiri, tak payah dikendalikan lagi. Subhanallah. Subhanallah. Orang tu kalau merasa tidak terasa dia kewujudan setan dalam kehidupannya, pengaruh setan tidak nampak sama dia, dah salah dia, dah silap dia tu. Orang beriman yang berjaya, yang dapat taufik dari Allah, yang disupport malaikat, yang disokong Allah, dia melihat setan tu 24 jam. Kalau dia tak ingat, itulah yang tak mau bangun tahajud, tak mau bangun salat subuh di awal waktu berjamaah di rumah Allah. Karena di antara tugas berat yang penting yang dilaksanakan setan di malam hari, agar orang itu tidak bangun tahajud, agar tidak salat di awal waktu, agar tidak melangkah ke masjid. Kalau orang itu disupport Allah, disokong malaikat, mesti bangun dia tahajud, mesti meraih istighfar di waktu sahur, dan mesti didengarnya panggilan Allah. Macam mana tak dengar panggilan Allah? Allah tak sokong, malaikat tak bantu. Allah serahkan dia sama musuh, dia tidak tahu. Lagilah, jangan-jangan dia jadi setan manusia. Na'udzubillah, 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 summa na'udzubillah. Jadi bulan Ramadan, bulan menikmati kebebasan dari gangguan setan iblis. Orang beriman merasa bebas karena Allah bagi peluang sebulan penuh menterbiah dirinya untuk mendekatkan diri kepada Allah, mencintai rumah Allah, mencintai kitabullah, mencintai salat fardu berjamaah, salat sunat, salat tarawih, qiyamul lail, dan lain-lain sebagainya. Jadi karena dirancang ya, merancang kejayaan bagi diri dan keluarga. Jangan buang masa, manfaatkanlah masa dengan baik. Sebaik-baik masa adalah bersama Al-Quran. Quran tak cukup dibaca saja, Quran karena didalami, dihayati, walaupun tidak banyak. Dan insya Allah di Masjid Salihin kita akan bertazkirah setiap pagi sesudah salat subuh ya, sepanjang Ramadan. Dan ibadat ini, sunnah ini sudah dilaksanakan dari 2017. Alhamdulillah, kita berusaha ya, buahnya serahkan kepada Allah. Yang penting semai saja, siram saja, berbuah tak berbuah, itu bukan tugas kita, itu tugas Allah ya, kerja Allah. Baiklah, mudah-mudahan Allah memberkati kita. Baca hadis ini baik-baik. Man shama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Siapa yang bersiam Ramadan atas dasar iman dan ihtisab, dihapuskanlah dosanya terdahulu. Apa tanda dosa sudah dihapus? Ditanya oleh ulama lagi. Apa tanda dosa diampun? Semakin indah ketaatan, semakin ringan ketaatan, semakin suka berbuat taat, jijik terhadap maksiat, benci terhadap maksiat, takut berbuat maksiat. Semakin mencintai benda yang dicintai Allah, semakin jijik, alergi terhadap benda yang tidak disukai Allah. Itulah di antara tanda yang besarnya. Mudah-mudahan Allah memilih kita. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa atina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina, wa ardina wa arda anna. Allahumma ja'alna minal mu'minin as-sa'imin al-muhtasibin. Allahumma ja'alna minal mu'minin as-sa'imin al-muhtasibin. Allahumma ja'alna minal mu'minin as-sa'imin al-muhtasibin. Allahumma ja'al siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba. Allahumma ja'al qiyamana
wa siyamana imana wa ihtisaba. Allahumma ij'al siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba ya mujibas sa'ilin. Waghfir lana ma taqaddama min dhunubina ya mujibas sa'ilin. Allahumma ighfir lana ma taqaddama min dhunubina ya mujibas sa'ilin. Allahumma ighfir lana ma taqaddama min dhunubina wa ma ta'akhkhara ya mujibas sa'ilin. Allahumma ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Allahumma ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimina wan nas ajma'in. Ihfazna min kulli su'. Allahumma ihfazna min kulli makruh wa qihimus sayyi'at wa qihimus sayyi'at wa qihimus sayyi'at wa man taqis sayyi'ati yawma idzin faqad rahimtah wa dzalika huwal fawzul azim. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ultuh bina fima jarat bil maqadir. Ultuh bina fima jarat bil maqadir. Wa yassir lana kullal khair. Wa hayyi' lana kullal khair. Biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ahli al-quburi minal muslimina wal muslimat. Allahumma ighfir warham ahlal quburi minal muslimina wal muslimat. Allahumma ighfir warham ahlal quburi minal muslimina wal muslimat. Warhamna idza ma sirna min ahlil qubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahlil qubur. Allahumma arhamna idza ma asbahna min ahlil qubur. Waj'al qabrana wa iyyahum rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana wa iyyahum rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana wa iyyahum rawdatan min riyadil jannah. ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إني أحبكم في الله wa jazakumullahu khairan wa astaudikumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.